makosana takulandirani pano pampanje tafika sotone nkhani ya kuchipani cha Malawi Congress Party kumeneko paja ambiri tikutsatira bwino kuti mlembi wankulu kumeneko ali Chimwendo Banda pano tikuyankhula pano ndekuti ali kumaula kwa limande posatira mlandu umene akuti anapalamula mu chaka cha 2021 ndekuti ndi anzawo adala kadula mlandu uja akuti ankafuna kupha munthu Franki Chawanda ndeno tonkhani yawo ikuoneka kuti yabweretsa mtsutso kuma group a WhatsApp kumene ku chipani cha Malawi Congress Party mamembala ena akunena kuti ayi ali Chimwendo Banda akuena kupangidwa defend ngati kuli kwadzudzula ndekuti anthu asabwera pa public kwadzudzula azipita kuseri nkomakayankhula kuseri ena akuyankhula kumeneko akunena kuti ali Chimwendo Banda akuena kuzuzulidwa ndipo sakuena kupangidwa defend ni munthu oyipa kwambiri analemera pogwisa ntchito ndalama zakuba tate timve zimene akuyankhula kumeneko kenako timalizeni nkhani yathu ndikozanso kuyamikira and chinthu china chimene chimandisekesa when you read at the comments anthu ambiri amene muna they bring negativity pa zimene ndimanena ndimaseka because some of them they don't know the impact of the damage mene anthu awa they have caused mu kutajakwera choke mboma anthu alemera kunja kuno anthu zina zitimangoyankhula because tikungoyankhula kuti ndi pa social media but people have made money. Imagine a minister kumagula makata na 200 million and amene muzimpanga defend kuti ayi amene mwakuti and and on top of that anthu tikamayankhula we also don't realize kuti kodi anthuwa ndalama zimene azipeza mbomamo apeza ndalama zochuluka bwanji. People are rich amene tilibe ndalama ndineyo koma anthu they have made money apanga tsogolola nawo tsogolola abale yawo ali kupolisa kuchita zozoti ndikatulukomene koma billion anga ali ndinawo mu account mwangamo. So ife kuno tikumadandaula kuti ayi mwakuti anzathu ali ndi chilichonse anthu ndalama zopasa mamonera za MCP mamonera za madandaula mpaka na lero za ndalamazo anthu ndalama zimenezo zoalemera nazo agula matraki amanga manyumba agula mafojona ndife tizisekerera khaidwe lake ilili as MCP we should defend those people. No, there's no way I can come here and kumapanga defend anthu amene analibe chisoni ndi anthu ena. Mtsogoleri udzimva chisoni anthu ena akakhala kuvutika. Koma anthu analibe chisoni. And ife ende tizamvera chisoni lero kuti ayi tisanyoze tayankhule mwachinsinsi tingowauza zimene zinalakwika zomwe chinsinsi osabwera nazo pa public. They were enjoying their money, squandering money in public. And why should we go in private kukawuza kuti ababa munalakwisa pakuti mukonzeza kuti? No, we cannot do that. Analibe chisoni. They were not giving opportunities. And on this note, I should talk about Brown Penganjira. Nthawi imene anali board chair, anthu achipani anapindula. He was giving opportunities to the people. Analibe mpando wonse ku chipani, koma he gave opportunities kwa anthu achipani. Umuntu uzikhala otero. As a leader, this is what you're supposed to do. Uziwonora awa anagwira ntchito awa ndaganizire pakuti ndakumbukire pakuti because of the sacrifices they made ku chipani awaso akwenekera kuti apindule ngati chipani. So anthu ena analibe chisoni. So silero loti ife tizamvera chisoni. Chisala na amangidwa kuti mufufuze munamulanda chuma chake chose kuti afufuzidwe kuti chuma chake anachipeza kuti. Inu anthu amene mmadya ndalama za monitors. Anthu amene mwalemera mwagula zimatraki mpaka na 70 chakuti. Kuti lero limwambe kufufuzidwa. Are you going to tell us how you made those money? And we are not just talking about ndalama. We are talking about real money. People have become rich all of a sudden. Boma laja kwera 5 years yomwe and halinuma billion and ndalama antu. So why should we defend those kind of people? Amena amajaoka, they were not even giving people opportunities. Amena pindulawo amapindula zochepa. Yo alemera chili chose alinacho pano ndafuna kuti ife tizimva chisoni ngati mamemba achipani kuti awawa tamvere chisoni awawa ndi azitsogolere athu mmene amajanda amamva chisoni ndi munthu akamachosa anthu maudindo enehawo akamafinya azinzawo even mu chipani momwemo amamva chisoni ndi munthu. So why should we be us owamvera chisoni anthu achoncho? So we are also doing this kuti next convention we should realize the type of leaders ifeyo ngarantu tina asanga. And another person I would also say kuti ine palibe chifukwa chimene ningamupezere because sinimaona cholakwika chilichonse unless I don't know. There's Godani Hara ndale zake very smart and silently she will do her things very quietly. You just see results.
ku convention inezo ligorana akawina mpaka na lero linadzidzimuka chifukwa people overrated Vitumbiko Mumba pa social media pano. People overrated Vitumbiko Mumba. And honestly, I was like, imagine menanga kawine nayo Vitumbiko Mumba. Siyama sewira. Komano, it was a shock to me kuti Godani Hara won. That also shows kuti zimayo amatipula. Amatipula, but people we didn't realize kuti amatipula because if etimango tenge kandi zimezinali pa social media pano. So it's high time mene timapangira ndali kumalawi kunoko tikwenekera kusintha kaganizidwe. Tisamango asankhazi sogoleri chifukwa choneno tabwera lero atipasa ndalama tija kumene kukoneka kuti kukutenthako. And one thing we should realize is amatinyengerera ndi zinthu zochepa koma the benefits amene apeza iwo we don't realize. Ife timakomedwa akamatipasa tindalama timene akutipasa ife umati apa ndeye. So izizi zoma peze kuti tikungopanga defend chilichonse chimene chili cholakwika. I will not be part of it. Alesa amene walakwisayo tizibwera pano kuyankhula kandi DPP tizibwera tiziyankhula. No one should stop us from being honest and telling the truth. Anthu aziziwa chilungamo because mwina zinthu zinazi anthuwa alibe privilege yotanga mazimve. So we need to come up with those ndikumapanga analyze. Ndithu tamva pamenepo mmene wayankhulira msungwana amene kandi mzimayi ameneyi Akuuzana ku chipani chimenechi kuti asamapange defend china chilichonse anthuwa analibe kanthu mmene amalowa mboma all of a sudden apeza kuti alemera ndalama azitenga kuti zakuba ndi anjatidwa azibwera kuti atiyente apange defend zimene zakuti ayi. On top of that, anthu amene akuti amayikaso misomali kwakhomera anzawo muulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party nkhani zake ndoti ndizokhuzana ndi Richard Chimwendo Banda ambiri watsata bwino paja ndeti madziwa kale mmene amachitira Richard Chimwendo Banda nthawi imeneja anali mphamvu kwambiri kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ku dziko anali mphamvu. Ndekuti zinthu zimenezozo ku chipaniko amaonaso plusiso pamenepa akudandaula kuti anali munthu mmodzi amene samakumbukira za anthu amene ali pansi lero zafika zawaonekera. Ndi pamene ena mwa mamembala kumeneko ndekuti akumanizona kuti aziwapanga defend a Chimwendo Banda koma enawa ndi amene akuyankhula zimenezi kuti amadyerera okha panopa ndezawavota zisawakhuze. Aito mwina ngokhane mawu pa nkhani imeneyi pamene tikufotokozera zonena kuti ena mwa mamembala MCP akuti sakuchita nawo zopanga defend anthu amene amaba kumadyerera misonkho ya Malawi ponena kuti iwo analemera zawo zili pabwino akatuluka azikadyerera okha. Ngati maganizo amenewo alipo muthotifotokoza comment section koma tikumapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndeuti zitha kutipeza mosavuta.